Иитээччини, учууталы бэлэмниир, идэтин таһымын үрдэтэр уонна сыаналыыр тиһик, олохсуйбут үгэс уонна сайдар саҕахтар төгүрүк остуол салайааччытыгар. Алексей Иннокентьевич оннугар Василиса Романовна этиэҕэ, кини бу остуолу эмиэ салайан ыыппыта. Алексей Иннокентьевич көрдөбүтүнэн биһиги Төгүрүк остуолбут иитээччини, учууталы бэлэмниир, ол аата педагогическай институттар уонна анал үөрэхтэр тустан этиллэр идэтин таһымын үрдэтэр уонна сыаналыыр тиһик, олохсуйбут үгэс уонна сайдар саҕахтар диэн темаҕа ыытылынна. Манна түрүн икки киһи кытынна, ол иһигэр биэс наука кандидата, икки профессор, наука доктордара уонна орто анал үөрэх Орто анал үөрэх уонна үрдүк үөрэх преподавателлэрэ, саха тылын уонна литературатын учууталлара, алын кылаас учууталлара уонна атын предметтэри үөрэтэр, холобура математиканы, физиканы үөрэтэр учууталлар, ол иһигэр Александр Константинович Чиряев курдук ити үөрэҕи сэргиир, өйүүр учууталлар кэлэн кыттыыны ыллылар. Онон кэпсэтии анаммыт эрэ тиэмэ иһинэн буолбакка, киэҥ хабааннаахтык барбытын бэлиэтиэххэ наада. Ол түмүгэр киирбит этиилэр манныктар. Бастакытынан, ити педагогическай институт холобуругар көрдөххө, саха тылын үөрэтиигэ уонна саха тылын үөрэтиигэ сөптөөх чаас көрүллэр эбит диэн буолла. Ити билигин Гаврил Григорьевич эмиэ бэлиэтээн эттэ, чаастар биһиэхэ бааллар, ону хайдах саба таба эрэ туһаныахха наада диэн. Биһиги ону өйдөөтүбүт, ити педагогическай институт холобуругар эмиэ баар эбит, салалта өйдүүр, өйүүр буоллаҕына итини хайдах баҕарар туһаныахха сөп эбит. Оттон орто анал үөрэх кыһаларыгар ол суох диэн буолла. Преподавателлэр этэллэринэн саха тылын үөрэтиигэ уонна ол методикатыгар биир эрэ чаас ананар диэтилэр. Онон буоллаҕына итиннэ биир кыһалҕалаахпыт дииллэр. Холобура бу иитээччини уонна Учууталлары алын кылаастарга саха оскуолаларыгар бэлэмнээһин ити хаачыстыбата итинтэн сүрдээҕин биллэн туран намтыыр буоллаҕа. Ол иһин буоллаҕына билэн туран федеральнай стандартка киирбит чаастар буолаллар. Ол эрээри киһи итини уларытара уустук буолуо. Ол гынан баран итинтэн тахсар буолуу тобулуохха диэн этии киллэрдилэр төгүрүк остуол истээччилэрэ уонна кыттааччылара. Салгыы иккис этиинэн буолар сахалыы иитэр-үөрэтэр кыахтаах кадрдар үлэлииргэ анаан бастакытынан үөрэтии методикатын пособиеларын саҥардыахха диэн тупсар уонна онон айар бөлөхтөрү тэрийиэххэ диэн буолла. Уонна ол иһигэр холобура Каратаев Игнатий Иванович курдук ааптардаах ааҕарга грамотаҕа үөрэтэр урукку пособие, урукку үгэс буолбут үөрэххэ анаммыта буолуо эрээри, билигин холобура онно тирэнэн саҥа тахсарга анаан бу кинигэни, бу пособиены иккистээн хатылаан таһааттарыахха диэн этии киирдэ. Салгыы Бу үөрэх кыһаларыгар студеннарга уонна студеннарга төрүт үгэстэргэ үөрэтэр куруһуоктары, уһуйааннары үөрэх эбии үөрэх быһыытынан сертификациялаах үөрэтиини киллэрэргэ, холобур, хомуска үөрэтии, олоҥхону, сахалыы ырыаҕа-тойукка үөрэтии курдук, эбэтэр иискэ-ууска үөрэтии курдук дьарыктыка үөрэтэр эбии үөрэхтээһини киллэриэххэ диэн этии киллэрдилэр. Салгыы Педагогическай институт иһинэн тэриллэн этнокультурнай үөрэхтээһин хайысхатыгар күүскэ ылсан үлэлиир лаборатория үп-харчы кэмчилээһининэн сабан сабыллан эрэрин туһунан бэйэлэрин ити санааларын эттилэр уонна уруккунан хаалларан холобура бу үөрэх министерствота бу боппуруоска болҕомтотун ууран Хотугу Илиҥҥи федеральнай университеты кытта салалтатын кытта кэпсэтэн ити боппуруоһу эмиэ сөптөөхтүк быһаарарыгар көрдөһөллөр. Салгыы олоҥхо педагогикатын үөрэтиини хас биирдии орто анал үөрэххэ уонна үрдүк үөрэххэ киллэриэххэ диэн этии киирдэ. Ол оннук киллэрэр түгэҥҥэ холобура ити үөрэх учебно-методическай комплексын оҥорорго туруохха, онно биллэн туран эмиэ айар үөрэхпит тэрийиэххэ сөп диэн. Итини таһынан оскуолаҕа үөрэтии-иитии туһунан били бэҕэһээттэн этиллэр этиилэри хатылаабакка туран этэр буоллахха холобура маннык диэн. Үөрэтии, иитии тус-туспа уруккуттан тутуллан кэллэ диэн, иккиэннэрин бииргэ тутан дьүөрэлээн сатанар буоллаҕына өссө сэлбэһиннэрэн ыытыыны тэрийиэххэ, ол аата иитии-үөрэтии төрөөбүт кыраайтан саҕаланарын умнубакка, кини. историятын, сирин-уотун, отун-маһын, онно олорор дьон төрдүн-ууһун, олохторун, үгэһин кытта биир ситимҥэ кэллэрэн үөрэтэр тиһиги, ол аата системаны, технологияны оҥорон таһаарыахха диэн этии киирдэ. Уонна олоххо педагогикатын ис хоһоонун билигин баар тосхол, эркээйи иитии программалары киллэрэн саҥалыы тыынныахха, хаттаан көрүүнү тупсарары ситиһиэххэ диэн этии киирдэ. Салгыы уопут надзортан учууталга көҥүлү көрдүөххэ. Федеральный биэриэчэн хааччаҕар хаайтарбакка, бэйэ технологията талыллыбыт учебникка олоҕурбут адаптивнай үөрэх программатын рабочай программанан үлэлиир көҥүллүүргэ. Салгыы билигин биһиэхэ Всероссийская проверочная работа диэн ааттанан Россия үрдүнэн ыытыллар үлэ киирдэ. Ити үлэни биһиги урукку өттүгэр республикабыт иһигэр бэйэбит оҥостон олорбуппут. Ол иһин була билигин даҕаны ону туруорсан, холобура Россия үөрэҕин министерствотыгар көҥүлү ылыахха, биһи бэйэбит испитигэр республика иһигэр нууччалыы сахалыы оҥостору ситиһиэххэ диэн. Холобура ити Иван Иванович тылбаастыахха диэтэ дии. Онон бу холобура тылбаастаан буолбакка, бэйэбит республикабыт иһигэр бэйэтигэр аналлаах хонтуруоллуур үлэни оҥоруохха диэн этии киирдэ. Уонна салгыы бүтэһигэр оттон бытархай тиийэн бааллар гына баран ити биһи ону аахсыбаккабыт туохха киллэриэхпит резолюцияҕа салгыы ити уруккуттан даҕаны суругунан киирбиттэрэ тиэсис быһыытынан онон ити хорос текст биһиэнэ киирбэтэ диэн хомойо олоруман ону киириэхтэрэ дии саныыбын уонна бүтэһик этии маннык диэн Саха тылын учууталларын Россия уонна аан дойду таһымыгар тахсарын тахсарыгар кыахта биэриэххэ диэн Россия иһинэн ыытыллар конференцияларга, курстарга, стажировкаларга элбэхтик сырытыннарыахха, омук дойдутугар стажировкалары урукку барар испит тэтиминэн ыытыахха өссө сайыннарыахха диэн уонна түүр эйгэтэ диэн уруккуттан баар бырайыагы сөргүтэн өссө күүһүрдэргэ диэн этии киирдэ. Махтан барыгытыгар. Биһиги иэспит бастакы күнүн түмүгүн ити курдук иһиттибит. Аны билигин иккис күммүт Саха тылын, литературатын, култууратын үөрэтии кэнсиэпсийэтин оҥорууну бырайыактыыр күммүт буолла. Бу хайысхаларынан тэрилиннэ. Аан бастаан биһиги тылы оскуолаҕа киирэ илик саастаах оҕону төрөөбүт тылынан иитии диэн хайысхаҕа Сардаана Михайловна Захароваҕа биэрбит Дьокуускай куорат Кэскил детсадын тэбиэдиссэйэ таҕыста. Үтүө күнүнэн буолуохтун, убаастабыллаах сийэ кыттыылаахтар. Оскуола иннинээҕи саастаах оҕону иитии үөрэтии тэрилтэлэр үлэһиттэриттэн бу ситиэскэ уопсайа 27 делегат үлэлии хамсыы сылдьар. Бэҕэһээ күҥҥэ биһиги секцияларынан тарҕаһаммыт, бэйэбит санаабытын, тылбытын-өспүтүн тиэрдибиппит. Бүгүн бу бырайыактыыр үлэни оҥорууга кээтэйбит сүбэ этэ съезд делегаттара, ону таһынан отуттан тахса бу проблемаҕа оҕону сахалыы иитиигэ, үөрэтиигэ бэйэлэрин туох баар күүстэринэн, кыахтарынан үлэлии-хамсыы сылдьар биир идэлээхтэрбит кэлэннэр кыттыыны ыллылар. Бу проектыыр үлэни ыытыыга биһиэхэ Саха Республикатын Национальнай оскуолаларын чинчийэр научнай институт үлэһиттэрэ, пединститут преподавателлара, үөрэх үлэһиттэрин үлэлэрин таһымнарын үрдэтэр институт специалистара кэлэн кыттыыны ыллылар. Итинэн биһиги бэйэбит этиилэрбитин киллэриэхпитин баҕарабыт, сүрдээх актыыбынайдык бары кыттаннар, бэйэлэрин санааларын бу практически бүгүн үлэлии сылдьар дьоннор тиэрдиэхтэрин баҕараллар. Бастакытынан, куораттарга бу проблема ордук баарынан сибээстээн куораттарга сахалыы иитэр, үөрэтэр бөлөхтөрү элбэтэргэ муниципальнай тэрилтэлэри эбээһинэстэргэ көрдөһөбүт. Онно сөптөөх нормативнай акталары республика муниципальнай тэриллиилэр таһымнарыгар оҥоруохха диэн этии киллэрэбит. Иккиһинэн, социальнай ситимнэргэ телевидениенэн, радионан, тыатынан, ол эбэтэр СМИ-нэн төрөппүттэргэ аналлаах кэпсэтиини таһааран, ыытыллар үлэни сахалыы иитии сайыннарыы суолтатын өйдөтүүгэ үлэни киэҥник ыытыахха диэн этии киллэрэбит. Тоҕо диэтэххэ, Төрөппүттэр туох үлэ-хамнас бара турарын киэҥ ааҕа билбэт. Бу куруутун биһиги кэпсэтэбит, бу проблемаҕа ыччаттан бэйэ-бэйэбитигэр этэн, кэпсэтэн бараммыт тарҕаһан хаалар курдукпут. Ол иһин төрөппүт оҕотун сахалыы уһуйааннарга, оскуолаларга биэрэр баҕата ити инники үөрэтилиннэ, сүттэ, суох буолан эрэр. Ити улахан проблема буоларын быһыытынан. Так, үсүһүнэн, сахалыы сайыннарар эйгэни тэрийиигэ биир кэлим бары оҕо сааһынан көрөн оҥоруохха диэн этии киллэрэбит. Төрдүһүнэн, оскуолаларга класс комплектар араас предметтэринэн оҥоһуллан кэлэллэр. Онтон биһиэхэ уһуйааннарыгар сахалыы кабинет комплегы уһуйаан ахсын тиэрдиэххэ диэн этиилээхпит. Сахалыы оонньуурдары, пособиелары дьиэлэргэ бэйэлэрэ саҕалаабыт педагогтары, индивидуальнай предпринимателлэри, биирдиилээн дьоннору өйөөн республика таһымыгар граннарынан өйүөххэ, конкурстар түмүктэринэн серийнай бэчээккэ таһаарыахха, оонньуурдары элэтиэххэ диэн киирдэ. Сахалыы тыллаах уһуйааннар иитээччилэригэр эбии, эбии саха культуратыгар переподготовка үөрэҕи ыытыахха. Ити биир үлэлии сылдьар педагогтарга, онтон орто анал уонна үрдүк үөрэх үөрэхтээх специалистары бэлэмниир үөрэх кыһаларыгар саха тылын, культуратын үөрэтэр, үөрэтэр анал методиканы киллэриэххэ диэн этэбит. Сахалыы иитэргэ фольклору, төрүт үгэстэри, сиэри-туому туһаныахха. Ол курдук олоҥхобут биһиги фольклорбут чыпчаала бу кини оҕо тылын эрэ байытар буолбакка, кинини өй-санаа өттүнэн барытынан төгүрүччү сайыннарарынан, ону таһынан доруобуйаны бөҕөргөтөрүн эмиэ бэлиэтээн тоһоҕолоон төрөппүккэ, общественноска тиэрдиэххэ. Логопедка, психологка наадыйар оҕо олус үксээтэ. Онон саха уһуйааннарыгар анал үөрэхтээх, сахалыы тыллаах специалистары бэлэмнээн туруоруохха. Саха оҕотун уйулҕатын чинчийиини, үөрэтиини түмүү ыытыллыахтаах. Практиктар оҥорон таһаарбыт пособиеларын үөрэх уонна наука министерствотын бигэргэтэн, тэтимнээхтик дэлэтиэххэ. Технологияҕа үлэни анал институттар тылдьыт быһыытынан таһааралларыгар көрдөһөбүт. Бу ыйыллыбыт этиилэри олоххо киллэрэргэ биир түмэр сүбэни Үөрэх уонна наука министерствота, Герой ЛК, ХИФУ, национальнай оскуолалары чинчийэр научнай институттарга тэрийэллэригэр. Съезд бары кыттыылаахтарыгар үлэбит ситиһиилээх, кыайыылаах-хотуулаах буоларыгар уонна аны үс сылынан ыытылыннын диэн этиигэ биһиги толору кыттыһабыт. Ону таһынан, кэлэр съезкэ бу оскуола иннинээҕи саастаах оҕолору иитии-үөрэтии, иитэр-үөрэтэр тэрилтэ үлэһиттэрин ахсаанын дэлэтэрбит буоллар диэн биһиги санаабыт өссө хото иһиллиэ диэн бэйэбит баҕа санаабытын.